Picture number 12. Wipalan mapu hatüo kahtoknyu me Jesu Khrista toimei lingpu jingne she, müktak aohingpalan ma ngohyangki. Hatüo kahtoknyu me Jesu Khrista te shange tamlak kahtalan ma ngohyangki. Hüyange mapu kahtalan-e Jesu Khrista te, iye hanghi ümei ling, hatüo ümei lingpu toi yeyahhu. Hüpoi i jeang, hüyange i mepu ümeng phohu-e tei. Hüyange mapu kahtalan i mepu ngaolan ümei yahhu-e taiyange i pheite woi. Üne mapu kahtalan-e iye yaolak jingne she, hüyange i toi winlak jingne she, hüyange hangke Jesu Khrista winne tamlak hatüo kahtoknyu mepu she taiyange, i ümeng pholak jingne she i pheite woi. Jesu Khrista hango ümeng yenangpu, i shaaji i tangpen me toilak jingne she ngai. Hüyange hatüo kih-e yahyange, phoyange shaaji Governor shao me yonge tam. Hüyange hango yepaopu Jesu Khrista te ngaotongpu ükhongwang. Hüyange shaaji yashan yali Jesu Khrista, aope Jesu Khrista pu hatüo hipak me yashan yali toishao linge tamyangki. Aope Jesu Khrista baptisma yah, hatüo hipak me wangdang taten epyangki. Hüyange wangdang takep epyange ite yashan yali haoyangki. Hüyange yaha jao i tang me pei, aope Jesu Khrista tangpel tangmen lilak jingne she ngoh. Hüyange tüo hipak me aope i, ipa te lei hüwante wangdang takep epyange i tang me yashan yali hao. Hüyange i Jesu Khrista lipu-a, hüyange tangpen me take lipu-a, hüyange shange lipu-a, nang jingne hüyange üjingne Jesu Khrista lipu ngohnang. Jesu Khrista tangpen me take toipu-a, nang jingne yeonge wongpong hüyange üjingne wongpong. Teman-e aope Jesu Khrista hatüo tangpen me lipu, hüyange hatüo tangpen jeang taiye leiwante, yeonge teman mongjang me Jesu Khrista jeang peinang. Hatüo hipak me teman-e yopnang. Hatüo hipak me yaha peinang. Hatüo hipak me üjaowe, hüyange yaha jaowe ma tamnang. Hüyange hatüo hipak me teman Kahwang phei owa peinang. Shaaji teman ünu janyange hüyange jaowe tamyange Kahwang tangte peinang. Hatüo kih-e teman-e Kahwang-a nang mongjang me yahlak wongpong, hüyange mongjang me yahlak wongpong. Hatüo Jesu Khrista toipu jeang, hatüo tangpen me lipu jeang, iye tamnang. Picture number 13. Hatüo Jesu Khrista hangke yange yi hatüo jeang shokono-a iye tamnang, yong meiye jaikei. Mapu kahtoknyu-e shingnang, hüyange mapu kahtalan-e shingnang. Jesu Khrista yange yipu kahtoknyu te yashan yali haoyangki. Hatüo kahtoknyu te Jesu Khrista yange yipu-a, teman-e hatüo kih-e jainang. Mapu meangpu kahwanglan ngohyapoi, iman ao-o Jesu Khrista yange yipu kih-e ao yange yipu yo. Hüpoi yashan yali Jesu Khrista yange yipu teman-e ngenang, hüyange teman jainang. Aope i li hüyange hatüo tangpen mepu yahyange shaaji imang mu ütam, hüyange i te longkhaowe, longkhao nyu-e khüpe tam, hatüo mangkhok sha te shaaji Romans sin hatüo tepyange, hatüo phao tepyange shaaji hatüo te yashan yali army lan-e hüyange wipalan-e hatüo te neikonyange ngohyangki. I lipu mepu neikon-e yongpalan hüyange hatüo te laiye yongpalan ne-o yingipe, shaaji wangdang shongmokpalan-e i yange yipu te saki phayangki hüyange i lipu jeang iyangki. Hüyange mapu kahtalan hatüo te leilak jingne she pei. Hüpoi wangdang shongmokpalan-e i, numan Galilee te taitüoh, Jesu yange yiteki she iwante, mapu kahtalan-e üting yelak, hüyange mapu kahtalan-e ütinglak yange tüopa nyoijing te tai. Tüopa nyoijing me mapu kahtalan phei Jesu Khrista haoyangki, hüyange iphei ngaoyangki. Ütingpa Jesu Khrista yange yipu yang she, kahtoknyu te hüyange mapu nyoijing te sha-a ütingpa me shingnang hüyange ütinglaknang. Jaipulan üshei te moiman shi. Picture number 20. Toman-e hangke Jesu wangte ong hatüo shokono-e jaiha. Aope Jesu Khrista yange yi, i yange yiyang phei me, nyih 40, hatüo kahtoknyu me ngohyangki. Hatüo kahtoknyu me hüke-e i ngohyang phei me shaaji, i wangdang yite onglak ne ngai. Tao jingne, i pinlan te i, taowa sha wangte onglak. Taowa üpa tangte tailak. Numan ütinglak-e ngohyah. Hüyange numan-e konyawe kümyah hanghipa taowe numante nyüo. Hatüo khakshuwe kahtalante nyüowe tamtüoh. Hüyange jalan üshei üpinne menge tamtüoh. Kahtoknyu üshei te taiyange konnyüo tamtüoh. Hüyange mahpulan üshei te üngaolan nyüowe tamtüoh. Jesuwe i, taowa ütingpa lamnyu, hüyange taowa üyin, hüyange taowa khongkümpu tangme ahngpa ngohnang, hüyange üyongpa ngohnang. Aowe üte üting yelak, iman üyin yetüohlak, hüyange ao üte ütinglak, hatüo lam me tao nyi she yulak, hatüo numante janpu ngao i tamnang, hüyange tao numan ya-e wangte onglak. Hatüo ngao Jesu Khrista-e i pinlante iyange, shaaji ngeja ngeye, nyi ühing inyange, shaaji wangyi khao te, wangdang shongmokpalan woiyange, shaaji hatüo kih-e wangte ongyangki. Picture number 22. Lamnyu nyi jeng toman-e hüke ngenang. Jesuwe i, tüome lamnyu nyi ngohnang. Hüma kahtalan lamnyu sheyongpu te tailak. Tüo lamnyu-a molowan lamnyu te woipu ne ngohkelak. Hüyange tüo lamnyu me ünu kahtalan woilak. Üwangpa kahta ütam me ünu ompu kih tenyih toman khongkümpu ünu ne ngohnang. Hüpoi Jesuwe tomante ipu-a, lamjong shehitpu kahtalan khongkümpu toilak kih-e tai. Hatüo lamnyu ngohnang. Hatüo kaiye Kahwang tangte ngoipeilak ngohnang. Aohipa jaihenaolan hüyange nyahenaolan, hatüo ngao jai, monglüptüoh hüyange Jesu pheite woitüoh. Nange jintepu üyin lamnyu tüolak. Jesu Khrista-a lamnyu shetüopu me, lamjong hippu te taiye, üyin lamnyu te woiyangki. Lamnyu shehitpu te taipu lan jingne ngaophenpu yenanglak. Nang Jesu pheite woilak jingne, nang ünu mepu leiye yi kema-a Kahwang phei ngaotüoh. Hüyange hatüo kih yaptüoh. Kahwang, nange tao ünu winpha. Tao ünupa kahta ngohnang. Tao ütinglaknang. Tao ünu jingne nang tangpem me ümongjang jaowe tampha. Üne, nang phei noksa jane menge tampha. Kahwang tao nang phei woilak-e. Tao liyapoi hüyange üyin me ngohyapoi, tao nang phei jinte ngohlak. Hatüo kih-e nang Kahwang phei ngaotüoh.